Amém. Amen. Vamos sentar. Ihr könnt euch bitte setzen. Eu tenho uma palavra do coração do Pai para você. Ich habe ein Wort des Vaters für euch alle. Hoje ele vai falar no mais profundo do teu coração. Wird heute zu des Tiefstes deines Herzens reden. E eu vou ser assessorado, ajudado pelo nosso projetor. Und wir werden auch einige Folien sehen im PowerPoint. Se você puder colocar já o primeiro slide. Vamos, aber primero den ersten wollen wir schon sehen. Good. Mateus 14:20 declara assim: todos comeram e se fartaram, e dos pedaços que sobejaram, levantaram 12 cestos cheios. Matthäus 14:20 sagt, und sie aßen alle und wurden satt und sammelten auf, was am Brocken übrig blieb, 12 Körbe voll. Talvez você se pergunte por que tantos números na palavra de Deus, em especial nesse texto. Vielleicht fragt ihr euch, warum so viele Zahlen in Gottes Wort und ganz gewiss in diesem Text auch. Quantos já ouviram a respeito de 5 pães e 2 peixes? Wie viele haben schon gehört über 5 Brote und 2 Fische? Diga aí para o teu vizinho, você vai ter uma surpresa. Sag zu deinem Nachbar, es wird eine Überraschung kommen. Antes de dar início então a essa ministração sobre os 5 pães e 2 peixes, eu quero fazer uma entrada, um preâmbulo. Bevor wir jetzt über diese 5 Brote und 2 Fische reden, werden wir etwas Besonderes zusammenschauen. Em Isaías capítulo 46, versículos 9 a 10, nós lemos assim: In Jesaja 46, 9 bis 10 lesen wir: Lembrai-vos das coisas passadas desde a antiguidade, que eu sou Deus e não há outro. Eu sou Deus e não há outro semelhante a mim, que anuncio o fim desde o princípio e desde a antiguidade as coisas que ainda não sucederam, que digo, o meu conselho subsistirá e farei toda a minha vontade. Gedenkt an das Frühere von der Urzeit her, dass ich Gott bin und keiner sonst, ein Gott, dem keiner zu vergleichen ist. Ich verkündige von Anfang an das Ende und von der Vorzeit her, was noch nicht geschehen ist. Ich sage, mein Ratschluss soll zustande kommen und alles, was mir gefällt, werde ich vollbringen. Ele está dizendo que ele é Deus que anuncia o fim desde o princípio. Hier sagt uns Gottes Wort, sagt uns schon von Anfang an das Ende. E desde a antiguidade as coisas que ainda não sucederam. Und schon vor vieler Zeit, vor der Urzeit, sagt uns, was noch nicht geschehen ist. Deus quer que nós sejamos conhecedores. Gott möchte, dass wir das kennen. Ele não quer ter segredos. Möchte kein Geheimnis haben. Ele se alegra em dividir os seus mistérios com seus amigos. Freut sich, seine Wahrheit zu offenbaren mit seinen Freunden. Então, desde o princípio, deswegen von Anfang an, ele anuncia o fim. Hat schon das Ende verkündigt. E desde a antiguidade, von der Urzeit her, as coisas que ainda não sucederam. Die Dinge, die noch nicht geschehen sind. Então vamos adiante. Êxodo 3, 13 e 14. 2. Mose 3, 13 und 14. Então disse Moisés a Deus: Eis que quando eu for aos filhos de Israel e lhes disser, o Deus de vossos pais me enviou a vós, e eles me perguntarem, qual é o seu nome? Que lhes direi? Respondeu Deus a Moisés: Eu sou o que sou. Disse mais: Assim dirás aos olhos de Israel: Eu sou, me enviou a vós. Und Mose sprach zu Gott, siehe, wenn ich zu den Kindern Israels komme und zu ihnen sage, der Gott eurer Väter hat mich zu euch gesandt, und sie mich fragen werden, was ist sein Name? Was soll ich ihnen sagen? Gott sprach zu Mose, ich bin, der ich bin. Und er sprach, so sollst du zu den Kindern Israels sagen, ich bin, der hat mich zu euch gesandt. Deus poderia ter falado com Moisés de muitas maneiras. Gott hätte können zu Mose reden auf verschiedene Art und Weise. Mas ele é Deus que anuncia o fim desde o começo. Aber verkündigt schon das Ende von Anfang an. Então ele escolhe uma maneira muito especial para falar.
dann er wählt eine ganz besondere Art und Weise, wie zu uns redet. Na Bíblia em português, o texto fala de uma sarça ardente. In der Bibel steht es über einen Strauch, der im Feuer, in Flamme war. Como vocês podem ver na figura, que está ali em fogo. So wie wir sehen hier auf diesem Bild, mit Feuer. Mas na verdade, sarça é a palavra para espinheiro. Aber dieser Strauch, das war eigentlich ein Nadelstrauch. Ja. Deus escolheu falar, eu sou, do meio de um espinheiro. Hat es so vorgebracht, ich bin oder ich rede aus dieser aus diesen Dornen heraus. Dornbush. Dornenbusch. Thornbush em inglês. Yes? Dornbusch, auch auf Desde Deutsch. espinheiro, Deus resolve falar com Moisés com uma mente profética. Von diesem Dornbusch aus redet prophetisch zu Mose. Por que será que Deus não fez uma rocha ou então uma voz dos céus falar a Moisés? Warum hat Gott nicht durch einen Stein oder durch eine Sprache oder etwas geredet, wo wir hören? Há texto que fala conosco diretamente da palavra. Aber dieser Text redet zu uns direkt. E há texto por trás que nós precisamos ler com a mente e com o espírito. Aber es gibt eine Bedeutung, die hinter diesem Text steht und wir müssen es mit unseren Gedanken und mit unserem Geist lesen. No qual Deus fala das coisas vindouras desde a antiguidade. Wo Gott zu uns redet von Dingen, die wo kommen werden, schon von Anfang an. Próximo. Das nächste. João 8,58 nos conta que respondeu-lhe Jesus: Eu em verdade vos digo que antes que Abraão existisse, eu sou. Johannes 8,58, Jesus sagte, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, ehe Abraham war, bin ich. Deus anuncia do meio de espinheiro que eu sou. Durch einen Dornbusch sagte Gott, ich bin. Porque ele está dando testemunho que lá na frente, ele mesmo, o Filho, o Deus Filho, falaria do meio do espinheiro. Weil gab schon damals Zeugnis von diesem Dornbusch aus, dass in der Zukunft der Sohn Gottes kommen wird und der über das reden wird, was gesagt hat in diesem Dornbusch. Milênios antes de Jesus vir, Deus falava, eu sou, do meio do espinheiro. Schon tausende Jahre zuvor hat Gott gesprochen in diesem Dornbusch, ich bin, was Jesus nachher gesagt hatte. Quero te dar mais exemplo. Ich möchte noch ein Beispiel geben. Gênesis 2, 21, 22. In 1. Mose 2, 21 und 22. Então o Senhor Deus fez cair sono pesado sobre o homem e este adormeceu. Tomou-lhe então uma das costelas e fechou a carne em seu lugar. E da costela que o Senhor Deus lhe tomara, formou a mulher e a trouxe ao homem. Da ließ Gott der Herr einen tiefen Schlaf auf den Menschen fallen und während schlief, nahm seine Rippen und verschloss ihre Stelle mit Fleisch. Und Gott der Herr bildete die Rippe, die von dem Menschen genommen hatte, zu einer Frau und brachte sie zu den Menschen. Deus poderia ter feito uma companheira para Adão de muitas maneiras. Gott hätte können machen eine Freundin, eine Begleiterin für Adam, auf viele verschiedene Arten und Weisen. Ele podia ter tomado uma flor do campo e soprado na flor e feito uma mulher. Hätte können eine Blume nehmen und darauf blasen und plötzlich würde da eine Frau entstehen. Ele podia ter tomado camelo e transformado numa mulher. Hätte auch ein Kamel nehmen können und plötzlich es verwandeln in eine Frau, oder? Ele podia ter feito outro boneco de barro, como tinha feito com Adão, e soprado nele. Hätte auch können wie eine Figur machen mit diesem Lehm und wie mit Adam gemacht hatte und dann wieder diesen Hauch des Lebens geben. Mas ele é Deus que anuncia as coisas do porvir desde a antiguidade. Aber ist ein Gott, der uns Dinge zeigt, wo kommen werden, schon von Anfang an. Então ele faz de uma maneira muito especial, ele faz Adão dormir. Und da macht es auf eine ganz besondere Art und Weise. Adam muss jetzt schlafen. O corpo do primeiro Adão dorme. Das Leib von diesem ersten Adam, hat geschlafen. Primeiro Adão. Der erste Adam.
O corpo do primeiro Adão dorme. Der erste Adam war am Schlafen. Deus toma uma parte do corpo do primeiro Adão Nimmt einen Teil dieses Körper von diesem ersten Adam e faz para Adão uma noiva, und macht für ihn eine Braut, uma mulher, eine Frau, uma companheira. Eine Frau. Eine Freundin, eine Frau. Yes. Amen. Estou quase aprendendo. Ich lerne schon bald ein wenig. Por que será que Deus fez dessa forma? Warum hat das Gott auf diese Art und Weise gemacht? Abre parêntese. Ich möchte hier Klammern öffnen. O primeiro Adão, ele tinha problemas com o cabelo. Der erste Adam hatte Probleme mit seinen Haaren. Então, na hora de fazer a mulher, Deus fez um upgrade. Dann hat er von Vamos der fazer Frau ela ein cabeluda. Upgrade gemacht, etwas Besseres. O primeiro Adão era muito quadrado. Der erste Adam war sehr wie ein Rechteck, Viereck. Vamos fazer então agora uma noiva para ele mais violão. Und dann hat er gesagt, wir machen eine Braut, die ein bisschen mehr Form hat. O primeiro Adão não fala, Und die kann nicht reden. mal fala, quase não fala. Aber die kann ja gar nicht reden. Então agora nós vamos fazer um upgrade, que fale muito. Dann machen wir ein Upgrade jetzt mit der Frau, eine Frau, die sehr viel redet. Fecha parênteses. Jetzt machen wir zu die Klammern. Por que foi que Deus fez Eva da maneira que ele fez? Warum hat Gott Eva so geschaffen? Porque isso aponta lá para frente em Mateus 25, capítulo 25, versículo 5. Weil das zeigt uns auf Matthäus 25, Vers 5. Tardando o noivo, cochilaram todas e dormiram. Als nun der Bräutigam auf sie warten ließ, wurden sie alle schläfrig und schliefen ein. Essa parábola das 10 virgens Diese 10 Jungfrauen, die auf den Bräutigam warteten, fala de noivo que atrasou, chegou tarde. das redet über einen Bräutigam, der spät gekommen ist. E Er hat sich verspätet. todas aquelas 10 virgens, Und alle diese 10 Jungfrauen, todas tinham lâmpada. alle, sie hatten eine Lampe. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Die Lampe zu meinen Füßen ist dein Wort, sagt uns. Todas tinham a palavra. Alle hatten ein Wort. Todas tinham óleo. Alle hatten Öl. O óleo que faz queimar a palavra. Das ist das Öl, was macht, dass dieses Wort brennen kann. Óleo que é a unção do Espírito para fazer vivificar a palavra. Es ist dieses Öl, das Leben gibt, das Wort, dass es lebendig wird. Todas tinham a palavra e todas tinham o azeite na lâmpada. Alle hatten dieses Wort und alle hatten dieses Öl auch in ihre Lampe. O reino dos céus é semelhante a 10 virgens. Dieses Königreich ist ähnlich als diese 10 Jungfrauen. Ou seja, aquelas 10 virgens representam hoje a igreja. Dann könnten wir sagen, diese 10 Jungfrauen stellen vor die Gemeinde Jesu, die Kirche. Deus fez cair pesado sono sobre o corpo do primeiro Adão. Und der erste Adam hatte einen tiefen Schlaf gehabt. E do corpo do primeiro Adão que dorme, ele toma uma parte Und von diesem Körper, wo geschlafen hat, da hat einen Teil genommen, para fazer para Adão uma noiva. damit für Adam die Frau schaffen konnte. Ele está anunciando que lá na frente o corpo de Cristo Wollte verkündigen, dort vorne in der Zukunft, das Leib von Jesus Christus, o corpo do último Adão, das ist der letzte Adam, o corpo de Cristo, dieser Leib Christi, dorme. Schläft. E de uma parte do corpo de Cristo, Und von einem Teil von diesem Körper von Christus, Deus toma essa parte e faz para Cristo uma noiva. nimmt einen Teil von diesem Körper und macht von das eine Braut. 5 das virgens eram sábias 5 von diesen Jungfrauen, sie waren weise, e 5 eram loucas, tolas. aber 5 waren töricht, waren verrückt wirklich. 5 tinham azeite na lâmpada, 5 hatten Öl in ihrer Lampe, melhor, 10 tinham azeite na lâmpada, besser gesagt, alle 10 hatten Öl in ihren Lampen,
Mas 5 sábias, além do azeite na lâmpada, Aber 5, die weise waren, hatten außerdem, dass sie Öl in der Lampe hatten, elas também tinham refill. sie hatten noch etwas, ein Gefäß dabei, um zu Neuöl reintun, Para encher a lâmpada, damit sie das neu füllen können, diese Lampe, não deixar que ela apague. damit sie nicht ausgeht. Tardou o noivo, Der Bräutigam kam zu spät. todas dormiram. Alle haben geschlafen. Deus toma uma parte do corpo de Cristo, Gott nimmt einen Teil von diesem Körper von Jesus Christus, 5 sábias, 5 sind Weise, que entram com ele para as bodas. und sie gehen zusammen in diesen Fest hinein. Pergunte para o seu vizinho que parte do corpo você é. Frag doch zu deinen Nachbarn, welchen Teil von Körper bist du? Você é costela, você é orelha, você é joelho, você é o quê? Bist du eine Rippe, bist du ein Ohr, bist du ein Auge, was bist du? Responda para ele, não interessa, eu sou a noiva do cordeiro. Sag ihm, es ist mir egal, aber ich bin die Braut von den Herrn. Quantos já foram noivos aqui? Wer war schon mal Braut hier oder hatte einen Bräutigam oder war verliebt? Você lembra quando você era noivo ou era noiva? Erinnerst du dich an diese Zeit? Alô? Hallo? Você já vai dormir? Wirst du schon schlafen jetzt? Você já está de pijaminha? Hast du schon dein Pyjama an? Você já escovou os dentinhos? Hast du schon gehört? Die Zähne geputzt. Eu te amo, te amo, te amo. Ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe dich. Não, desliga você, não desliga você, não desliga você. Bitte häng noch nicht ab, häng noch nicht ab. Bitte. Aí você desliga o telefone Und dann hängst du ab dein Telefon e liga de novo. und du sprichst nachher Alô, nochmals. amor, Hallo, mein Liebling. não consigo dormir. Ich kann leider nicht schlafen. Será que não vai chegar nunca esse dia do casamento? Kann es sein, dass nie kommt der Tag der Hochzeit? Você era apaixonado. Du hast diese Leidenschaft. Você não via a hora de que chegasse a data do casamento. Du konntest kaum darauf warten, auf diesen Tag der Hochzeit. Uma parte do corpo de Cristo é a noiva do Cordeiro. Ein Teil des Körpers von Jesus Christus ist die Braut des Lammes. Depois desse pequeno introdução, eu vou começar a pregar agora, amém? Jetzt, das war nur die Einführung. Jetzt beginnt die Predigt erst richtig. Esses 2 exemplos que eu dei é para preparar o teu coração para esta revelação. Diese 2 Beispiele waren nur als Vorbereitung für das nächste, was jetzt kommt, die Offenbarung, die Gott uns gibt. Deus continua sendo Deus que anuncia o fim desde o começo. Gott ist noch immer der, wo uns verkündigt, das Ende schon von Anfang an. Ele fala num texto direto conosco, Redet zu uns durch einen Text ganz direkt zu uns. mas aprendemos que existem profecias de dupla referência. Aber wir sehen auch, dass eine Prophezeiung immer 2 verschiedene Bedeutungen oder Anwendungen haben. Uma você lê diretamente e a outra está nas entrelinhas. Das eine ist, was wir so direkt lesen können, das andere ist, was wir herausfinden müssen von das, was Gott uns sagen möchte. Então vamos falar de 5 pães e 2 peixes, amém? So lesen wir weiter über diese 5 Brote und 2 Fische. Mateus 14, 13 a 15 declara: Jesus, ouvindo isto, retirou-se dali num barco para um lugar deserto à parte, e quando as multidões o souberam, seguiram-no a pé desde as cidades. E ele, ao desembarcar, viu uma grande multidão, e compadecendo-se dela, curou os seus enfermos. Chegada a tarde, aproximaram-se dele os discípulos, dizendo: o lugar é deserto, e a hora já é passada. Despede as multidões para que vão às aldeias e comprem o que comer. Matthäus 14, Vers 13. Und als Jesus das hörte, zog er sich von dort in ein Schiff abseits an einem einsamen Ort zurück. Und als die Volksmenge es vernahm, folgte sie ihm aus den Städten zu Fuß nach. Als nun Jesus ausstieg, sah er eine große Menge, und er erbarmte sich über sie und heilte ihre Kranken. Und als es Abend geworden war,
traten seine Jünger zu ihm und sprachen, der Ort ist einsam und die Stunde ist schon vorgeschritten. Entlasse das Volk, damit sie in den Dörfern gehen und sich Speise kaufen. Continuando, próximo slide. Und wir lesen weiter. Mateus 14, 16 a 21 declara assim: Jesus, porém, lhes disse: não precisam ir embora, dai-lhes vós de comer. Então eles lhes disseram: não temos aqui senão 5 pães e 2 peixes. E ele disse: trazemos aqui. Tendo mandado às multidões que se reclinassem sobre a relva, tomou os 5 pães e os 2 peixes, e erguendo os olhos ao céu, os abençoou, e partindo os pães, deu-os aos discípulos, e os discípulos às multidões. Todos comeram e se fartaram, e dos pedaços que sobejaram, levantaram 12 cestos cheios. Ora, os que comeram foram cerca de 5.000 homens, além de mulheres e crianças. Matthäus 14, 16 sagt uns, Jesus aber sprach zu ihnen, sie haben es nicht nötig wegzugehen. Gebt ihr ihnen zu essen. Sie sprachen zu ihm, wir haben nichts hier als 5 Brote und 2 Fische. Da sprach er, bringt sie mir hierher. Und er befahl der Volksmenge, sich an das Gras zu lagern und nahm die 5 Brote und die 2 Fische, sah zum Himmel auf, dankte, brach die Brote und gab sie den Jüngern. Die Jünger aber gaben sie dem Volk. Und sie aßen alle und wurden satt, und sie hoben auf, was von den Brocken übrig blieb, 12 Körbe voll. Die aber gegessen hatten, waren etwa 5.000 Männer, ohne Frauen und Kinder. Vocês sabem que aonde temos 5.000 homens perto de Jesus, deve ter pelo menos umas 10.000 mulheres, amém? Ich denke, wo 5.000 Männer nahe von Jesus sind, müssen ungefähr 10.000 Frauen gewesen sein. E mais ali umas 4.000 crianças. Und es könnte sein, die 4.000 Kinder vielleicht waren auch dabei. Então a gente tinha uma multidão ali de mais ou menos uns 20.000, 19.000 pessoas. Und ich denke, da war wirklich eine Menschenmenge von 19.000 oder 20.000. Não havia como alimentar aquele povo. Man konnte so viele Menschen praktisch nicht ernähren. Hoje nós diríamos, deixa eles irem embora para que eles, cada um vá para a sua padaria. Lasst zu, würden wir sagen heute, dass ein jeder weggehen kann zu seiner Bäckerei. Mas Jesus disse para eles, não, eles não têm que ir a parte alguma. Vocês vão dar de comer a eles. Aber Jesus sagt zu ihnen, nein, sie müssen nicht weggehen. Ihr werdet ihnen zum Essen geben. E eles dizem, nós só temos 5 pãozinhos e 2 peixinhos. Und sie sagen, wir haben nur 5 Brote und 2 Fische. Ele os abençoou e mandou que fossem distribuídos. Er hat sie gesegnet und dann hat er das Befehl gegeben, sie sollten das verteilen. Agora eu te pergunto, se ele tivesse só um pão e ele tivesse abençoado aquele único pão, Ich möchte dir fragen, wenn er nur ein Brot hätte und nur diesen einen Brot segnen würde. nós lemos aqui que sobraram 12 cestos cheios. Wir lesen hier 12 Körbe sind übrig geblieben. E isso porque eles trouxeram 5 pães e 2 peixes, mas se tivessem trazido um pão, Und das ist geschehen, weil sie 5 Brote und 2 Fische hatten. Aber wenn er nur ein Brot hätte, para alimentar as mesmas 19.000 pessoas, dass er dieselbe Menschenmenge ernähren kann, diese 19.000, die dort zusammen waren. quantos cestos sobrariam? Wie viele Körbe würden dann übrig bleiben? 12. Dieselben, alle. Quantos? Quantos? Wie viele? 12. 12. 12. 12. 12. Good. O problema não está em quantos peixes trouxeram as mãos do Senhor e nem quantos pães. Das Problem liegt nicht daran, wie viele Brote und Fische sie zu Jesus gebracht hatten. Os números falam mais do que o que está no texto direto. Diese Zahlen haben viel mehr Bedeutung, als was wir hier nur lesen können. Próximo slide. Wir lesen die nächste Folie. 5 pães. Nós sabemos também que Jesus é, primeiro, o apóstolo de nossa confissão. Wir wissen durch diese 5 Brote, wir können sehen, erstens, Jesus ist der Apostel unser Bekenntnis. Ele também é um profeta. Aber er ist auch ein Prophet.
A samaritana diz para ele: veja o que és profeta. Samaritana. Die Frau aus Samarien sagte, du siehst, ich sehe, du bist ein Prophet. Em terceiro, ele é um evangelista, o verdadeiro evangelho. Und in dritter Stelle sehen wir, er ist ein Evangelist. Ele também é o bom pastor que dá a vida pelas ovelhas. Aber er ist auch der gute Hirte, der das Leben für seine Schafe gibt. E quando ele estava se apresentando fora do sepulcro a Maria Madalena, ela diz: Rabi. Und als er damals Maria Magdalena begegnete, sagt sie zu ihm, Meister. Ele também é um mestre. Er ist auch der Meister. Ele é apóstolo, profeta, evangelista, pastor e mestre. Er ist der Apostel, der Prophet, der Evangelist, der Hirte und der Meister. Ele é o pão da vida. Er ist das lebendige Brot. Jesus é o pão da vida. Jesus ist das lebendige Brot. Quando os discípulos dizem: vamos despedi-los, deixa que eles se vão. Die Jünger sagten, lassen wir, dass die Menschenmenge geht. Sie sollen nach Hause gehen. Ele diz: não, vocês é que devem dar de comer para eles. Aber er sagt, nein, ihr müsst ihnen zu essen geben. O que é que os discípulos tinham que dar de comer ao povo? Was sollten die Jünger zu essen geben diesem Volk? Jesus. Jesus. Jesus é o pão. Weil Jesus ist das Brot. Jesus é o pão da vida. Er ist das Brot des Lebens. Seus discípulos tinham que dar Jesus a comer, como fizemos agora. Sie sollten Jesus weitergeben, damit sie es essen können, dieses lebendige Brot. Mas Jesus, ele subiu ao céu e deu à sua noiva um presente. Aber Jesus ist an den Himmel gestiegen und gab seiner Braut ein Geschenk. Efésios 4, 11 a 13 declara: e ele deu uns como apóstolos, e outros como profetas, e outros como evangelistas, e outros como pastores e mestres, tendo em vista o aperfeiçoamento dos santos, para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo, até que todos cheguemos à unidade da fé e do pleno conhecimento do Filho de Deus, ao estado de homem feito, à medida da estatura da plenitude de Cristo. Epheser 4,11 steht geschrieben, und er hat etliche als Apostel gegeben, etliche als Propheten, etliche als Evangelisten, etliche als Hirten und Lehrer, zur Zurüstung der Heiligen, für das Werk des Dienstes, für die Erbauung des Leibes des Christus, bis wir alle zu einer Einheit des Glaubens und der Erkenntnis des Sohnes Gottes gelangen, zur vollkommenen Mannesreife, zum Maß der vollen Größe des Christus. Esse pão da vida, Jesus, que deve ser dado ao povo, dieses lebendige Brot, das vor Jesus ist, was wir dem Volk geben müssen, ele também é apóstolo, profeta, evangelista, pastor e mestre. er ist auch der Apostel, der Prophet, der Evangelist, der Pastor und der Meister oder Lehrer. Quando ele foi morto na cruz, Als er gestorben ist am Kreuz, o diabo disse: matei. der Satan sagte, ich habe ihn getötet. Ele não tem mais um corpo Er hat kein Leib mehr e não pode mais fazer nada nessa terra, und er kann nichts mehr tun auf dieser Erde, porque Deus confiou a terra aos filhos dos homens. weil er hat die Erde den Menschensohn, die Menschen gegeben. Coitado do diabo. Das ist, was der Satan sagte. Mas ele mal podia imaginar que nós nos tornaríamos o corpo de Cristo. Aber er konnte nie daran denken, dass wir jetzt das Leib von Jesus Christus sind. Nada foge do projeto de Deus. Er konnte nicht glauben an diesem Projekt, was Gott jetzt getan E hatte. como ele foi aos céus, Und weil Jesus im Himmel war, ele deu à sua amada, à sua igreja, à sua noiva, er hat seine Gemeinde, seine Braut, die Kirche, das gegeben. apóstolos, profetas, evangelistas, pastores, mestres. Apostel, Propheten, Evangelisten, Pastoren und Meister. 5 pães, Diese 5 Brote. que são Jesus, Das bedeutet Jesus. que se expressam cada um de uma maneira. Ein jeder hat einen Dienst auf eine besondere Art und Weise. Cada um dos 5 revela uma parte de Jesus. Und jeder einzelne von diesen 5 offenbart uns ein Teil von Jesus. Esses são os que têm que estar dando de comer ao povo. Das sind diejenigen, die das Essen dem Volk geben müssen. Qual povo? Welches Volk?
2 peixes. Es gibt 2 Fische. Next. La siguiente. 2 peixes, 2 povos, judeus e gentios. 2 Fische, 2 Völker, Juden und Heiden. O Senhor Jesus deve ser dado a comer tanto aos da Israel quanto ao resto do mundo, os gentios. Jesus ist dieses lebendige Brot für die Juden, aber auch für den Rest, für die Heiden. Além disso, esqueçam a astrologia e vamos falar de constelações, de estrelas. In der Astrologie redet man über die Konstellationen, über die Sterne. Este tempo em que Jesus veio e vai voltar, a época do cristianismo, In diese Zeit, wo Jesus gekommen ist und er nachher wieder zurückkommen wird, das bedeutet in der christliche Zeit, aproximadamente 2000 anos, ungefähr 2000 Jahre, é um tempo em que nós estamos debaixo da constelação de peixes. da sind wir unter dieser Konstellation, sagen wir, von die Fische. Os da nova era declaram que estamos chegando na era de Aquário. Und die New Age sagt, wir kommen zu einer neuen Zeit von Aquarium. Esqueça a nova era, isso é falcatrua do diabo, isso é Das, mal. und da geschehen, die sagen so viele Sachen und vergiss das jetzt, was die jetzt sagen. Mas o símbolo da era de peixes, que são esses 2 peixes, Aber dieses Symbol von die 2 Fische, representam 2 povos es stellt vor 2 Völker e o tempo em que estamos debaixo da constelação de peixes, que é 2000 anos. und es bedeutet auch diesen Zeitraum, diese 2000 Jahre, wo wir darin leben. Quando entrarmos no 7º dia, o ano do descanso, o milênio, o reino de Jesus, Wenn wir im 7. Tag hineinkommen, in dieses Jahr der Ruhe, in dieses 1000-jährige Reich, wo die Bibel auch davon redet, nós vamos passar para a constelação de Aquário. da gibt es eine andere Konstellation von Aquarium. E Aquário tem essa representação de um homem derramando um cântaro de água. Und Aquarius ist genau dieses Bild, ein Mann, der Wasser ausleert von einem Krug. Porque quando se revelar o Filho de Deus, Wenn der Sohn Gottes sich offenbart, o conhecimento de Deus encherá a terra. das Geheimnis, das, was Gott uns zeigen wird die Erde erfüllen. Como as águas cobrem o mar. So wie das Meer, wie die Wasser das Meer bedecken. Então esse homem derramando o seu cântaro de águas fala de entrarmos agora no 7º milênio e a terra será cheia do conhecimento de Deus. So wie dieser Wassermann da vorstellt und dieses Wasser ausgießt, so wird die Erde erfüllt werden mit Gottes Wort. Então Jesus está dizendo que ele, que é o pão, deve ser dado a comer para todos esses povos, judeus e gentios. Jesus sagt hier zu seinen Jüngern, ist dieses lebendige Brot, wo man zu essen geben muss, die Völker, sei es Juden oder Heiden. Para isso, vocês 5 discípulos, apóstolos, profetas, evangelistas, pastores, mestres, têm um prazo de 2000 anos. Und für das, diese 5 verschiedenen Dienste, Apostel, Propheten, Evangelisten, Pastoren und Meister, ihr habt diesen Zeitraum von über 2000 Jahren. Agora você pode estar perguntando o que isso tem a ver comigo e a minha casa. Und du fragst dich vielleicht, und was hat das jetzt mit mir zu tun und mit meinem Zuhause, mit meiner Familie? Normalmente se prega sobre 5 pães e 2 peixes até aqui. Weil meistens hört man eine Predigt nur bis zu diesem Punkt über diese 5 Brote und 2 Fische. Mas Deus não trocou de assunto, ele continua no assunto lá em Mateus 14. Aber dieser Text ist noch nicht zu Ende. Wir lesen weiter in Matthäus 14. Então, no próximo slide, nós lemos assim: logo em seguida, obrigou os seus discípulos a entrar no barco e passar adiante dele para o outro lado, enquanto ele despedia as multidões. Tendo-as despedido, subiu ao monte para orar à parte, e ao anoitecer estava ali sozinho.
Em Trementes, o barco já estava a muitos estádios da terra, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. À 4ª vigília da noite, foi Jesus ter com eles, andando sobre o mar. Os discípulos, porém, ao vê-lo andando sobre o mar, assustaram-se e disseram: é um fantasma! E gritaram de medo. Jesus, porém, imediatamente lhes falou, dizendo: tende ânimo, sou eu, não temais. Respondeu-lhe Pedro: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo sobre as águas. Disse-lhe ele: vem. Pedro, descendo do barco e andando sobre as águas, foi ao encontro de Jesus, mas sentindo o vento, teve medo e, começando a submergir, clamou: Senhor, salva-me! E imediatamente estendeu Jesus a mão, segurando-o, e disse-lhe: homem de pouca fé, por que duvidaste? Matthäus 14:22, und sogleich nötigte Jesus seine Jünger, in das Schiff zu steigen und vor ihm ans Jenseits des Ufers zu fahren, bis er die Volksmenge entlassen hätte. Und nachdem er die Menge entlassen hatte, stieg er auf den Berg, um abseits zu beten. Und als es Abend geworden war, war er dort allein. Das Schiff aber war schon mitten auf dem See und litt Not von den Wellen, denn der Wind stand ihnen entgegen. Aber um die 4. Nachtwache kam Jesus zu ihnen und ging auf dem See. Und als ihn die Jünger auf dem See gehen sahen, erschraken sie und sprachen: Es ist ein Gespenst, und schrien vor Furcht. Jesus aber redete sogleich mit ihnen und sprach: Seid getrost, ich bin's, fürchtet euch nicht. Petrus aber antwortete ihm und sprach: Herr, wenn du es bist, so befiehl mir, zu dir auf das Wasser zu kommen. Da sprach er: Komm. Und Petrus stieg aus dem Schiff und ging auf dem Wasser, um zu Jesus zu kommen. Als er aber den starken Wind sah, fürchtete er sich, und da er zu sinken anfing, schrie er und sprach: Herr, rette mich. Jesus aber streckte sogleich die Hand aus, ergriff ihn und sprach zu ihm: Du Kleingläubiger, warum hast du gezweifelt? Jesus obriga os seus discípulos a entrar no barco Jesus zwingt praktisch seine Jünger, dass sie ins Schiff e mussten. atravessar o mar. Und sie mussten zum anderen Ufer. Em Apocalipse 17, In Offenbarung 17 nós lemos que o mar lesen wir, dass dieses Meer, são povos, línguas, raças e es nações. bedeutet auch Völker, Nationen, verschiedene Nationen der Welt. Apocalipse declara que o mar já não existe. In Offenbarung lesen wir sogar, dass dieses Meer nicht mehr existiert. Não é o mar aonde a gente vai mergulhar para o calor ser. Es ist nicht dieses Meer, wo wir gehen zum Baden, wenn es heiß ist. Mas o mar são povos, línguas, raças e nações. Aber Meer im biblischen Sinn sind Völker, sind Nationen, sind verschiedene Rassen von aller dieser Welt. Apocalipse declara que o mar já não existe porque nós não vamos ser mais povos, línguas, raças e nações, nós vamos ser um com Cristo. Und in Offenbarung lesen wir, dass es dieses Meer nicht mehr gibt, weil es sind nicht mehr verschiedene Nationen, sondern wir sind eine Nation und ein Volk in Jesus. Amém? Enquanto não chega esse dia, nós somos obrigados a entrar no barco. Aber bis dieser Tag kommt, sind wir gezwungen, in dieses Schiff hineinzusteigen. Os discípulos olharam para Jesus e eles disseram: mas o mar está a ponto de ficar bravo, vai virar o tempo. Aber die Jünger sahen auf Jesus zu und sie sagten: Ja, aber da kommt ein Riesensturm, es wird sehr schwierig sein, dieses Meer durchqueren. Eles não queriam entrar no barco e atravessar o mar. Sie wollten nicht in das Schiff, sie wollten nicht zum anderen Ufer. Pergunta para o teu vizinho: como está a tua travessia? Frag doch deinen Nachbarn, wie geht es dir in deinem Weg? Jesus nos mandou entrar no barco e atravessar o mar. Jesus hat uns einen Befehl gegeben, wir müssen in dieses Boot steigen und wir müssen an anderen Ufer ankommen. Nós temos prazo de 2000 anos para isso. Und wir haben etwa über 2000 Jahre für das zu erreichen. E temos que dar a todo o povo Jesus para eles comerem. Und wir müssen das Volk mit Jesus, mit das, was Jesus ist, mit das müssen wir es ernähren. Então nós temos prazo para realizar essa obra e
E Jesus nos obriga a ir pelas nações, povos, línguas e raças. Wir haben nur einen Zeitraum, wo wir das tun können. Und Jesus selber, er hat sie gezwungen, dass sie das machen. Sie sollen gehen zu allen Nationen und Völkern. E eles entram no barco e começam a sua travessia, e aí adivinha? Und da steigen sie ins Schiff, sie fangen an und ihr wisst, was ist dann geschehen? Guess what? Adivinha? Rate mal, was da geschehen ist. Trovões, ondas, vento contra, mar revolto. Vocês estão vendo lá? Da kam ein Sturm, da hat man Blitze gesehen, der Wind war so stark. Ihr seht es dort auf die Bilder. Pergunta para o seu vizinho, você dentro do teu barquinho já tomou uma onda na cara? Frag doch dein Nachbar, ob er schon eine Welle bekommen hat in dieses Schiff, wo ihm nass gemacht hat. Eu vou fazer a pergunta de outra forma. Und jetzt werde ich dieselbe Frage auf eine andere Art und Weise stellen. Você já se aproximou de alguém para dar Jesus a comer a essa pessoa e ele fez uma afronta a você? Bist du schon jemand nahe gekommen, du hast ihnen Jesus gegeben und sie haben dich dann angegriffen? Alguém aqui tem problemas em anunciar o evangelho do Senhor Jesus como que fosse atravessar uma tormenta? Habt ihr auch jemand von hier schon diese Probleme gehabt, wenn wir Jesus bekannt geben, dass es so ist, wie wenn wir einen Sturm durchqueren? No curso da nossa vida, se nós não batermos de frente com o diabo todo dia, in unserer Lebenszeit, wir sind in diesem Kampf mit Satan praktisch jeden Tag. possivelmente nós estamos andando de braços dados com ele. Wenn wir diesen Kampf nicht haben, dann kann es sein, dass wir zusammen mit ihm gehen. Porque Jesus obrigou os discípulos a entrarem no barco e disse: vocês vão atravessar aquelas nações. Weil Jesus musste sie dazu zwingen, ihr Jünger, ihr müsst ins Schiff, ihr müsst zu den Nationen gehen. E antes que eu me esqueça, Und bevor ich das vergesse, os apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e mestres, diese Apostel, Propheten, Evangelisten, Pastoren und Lehrer, eles vão atravessar as nações por 2000 anos. sie werden diese Nationen erreichen während diese 2000 Jahre. E depois disso vão sobrar 12 cestos de pães. Und nach dieser Zeit werden 12 Körbe übrig bleiben. Já falei dos 5 que são 5 ofícios ministeriais, dos 2 peixes que são prazo e 2 povos. Ich habe schon gesprochen darüber, über diese 5 Brote, was die 5 Dienste vorstellen und diese 2 Fische, wo die 2 Völker vorstellen. E depois que tudo isso termina, acabou o prazo, sobram 12 cestos. Und am Ende dieser Zeit lesen wir, dass 12 Körbe übrig geblieben sind. Que são 12 tribos de Israel. Das sind die 12 Stammen von Israel, Que Deus vai retomar wo Gott selber wiederherstellen wird e vai resgatá-los. und er wird sie befreien. E depois que terminar o trabalho dos discípulos de Jesus, Und nachdem die Arbeit von den Jüngern Jesus zu Ende ist, começa o trabalho desses 12 tribos outra vez, que Deus vai fazer dos dois só povo. und da beginnt wieder diese Arbeit von diesen 12 Stämmen, wo sie wieder ein Volk sein werden. Muitos de nós estão querendo pular do barco, de tanta oposição. Viele von uns, wir möchten raus aus diesem Boot, weil wir haben so viele Schwierigkeiten. Me disseram que servir a Jesus era algo tranquilo. Jemand hat gesagt, vielleicht Gott zu dienen ist etwas Wunderschönes, Vou Ruhes. prosperar, eu vou ser curado, eu vou ser liberto. Ich werde Wohlstand haben, ich werde befreit werden, ich werde geheilt werden. Não te contaram que você deixa de ser escravo do diabo e se torna escravo de Jesus Cristo. Hat dir niemand gesagt, du bist dann nicht mehr Sklave von Satan, aber du bist jetzt Sklave von Jesus Christus? E ele te obriga a entrar no barco. Und er gibt dir diesen Befehl, er zwingt dich hinein in dieses Boot. Muita gente se recusa a entrar no barco, não vou, não vou, não vou. Viele Menschen sagen, nein, ich will nicht, ich will nicht, ich will nicht.
E muita gente, quando dá de cara com a primeira onda, já quer voltar, pula do barco. Und viele Menschen, sobald sie den ersten Widerstand begeben wollen, sie sofort raus aus diesem Schiff. Tomou 3 goles de água e já diz, eu vou me afogar, socorro, não quero mais, chega. Vielleicht haben sie nur 3 Schluck Wasser getrunken und dann schreien sie schon, Hilfe Herr, ich will nicht umkommen. Pedro foi muito ousado, Petrus, er war sehr Muito mutig. ousado. Sehr mutig. corajoso. Er hatte, er war mutig. É o Senhor. Se és tu, me manda descer do barco e atravessar as nações, povos, línguas e raças. Er sagte, Herr, wenn es du bist, dann will ich zu dir kommen und ich will durch diese Völker und Nationen gehen. Eu quero andar sobre eles, Ich möchte über sie gehen, assim como o Senhor. so wie du Eu gehst. quero andar sobre eles. Ich will über sie gehen, so wie du gehst. Como vocês podem ver ali na figura, Jesus, ele não estava submerso na água, ele andava sobre a água. Wie ihr seht in diesem Bild, Jesus war nicht unter dem Wasser, er ging auf das Wasser. Quando a arca de Noé foi elevada da terra, a palavra em hebraico é nasa, ela foi nasa da terra. In Hebräisch, als Noah die Arche baute und von Wasser getragen wurde, das Wort ist Nasa, sie wurde getragen. A palavra declara que Jesus ele foi elevado, nasa, e andava sobre as águas, elevado das águas. Dasselbe Wort gebraucht man bei Jesus, er ging auf dem Wasser, Nasa, er ging über das Wasser. Andando por cima das águas, ele chama Pedro, e Pedro se arriscou. Er ging über das Wasser und Petrus ging dieses Risiko ein und er wollte gehen. Mas as ondas e o vento e tudo que está ao nosso redor nos fazem pensar, nos fazem temer. Aber die Wellen und der Wind kamen und er hat auf sie geschaut und dann hatte er Angst. Quantos já tentaram evangelizar parente e ele tirou um maior barato da tua cara? Wer hat schon versucht, jemand aus der Familie zu evangelisieren und er hat euch angegriffen dann? Ja? Fez xiste contigo. Er hat sich lustig über dich gemacht, über dein Glauben. Te chamou de bobo, de tolo, de tonto. Er hat zu dir gesagt, sei doch nicht dumm, du bist verrückt, das kann nicht sein. As ondas que batem mais forte no nosso barquinho atravessando o mar são dos nossos amados. Die schlimmsten Wellen, die wir begegnen, diesem Widerstand, die sind unsere eigene Familie, die wo wir lieben. Próximo slide. Mateus 14, 32 a 34 é o último. Declara assim: E logo que subiram para o barco, o vento cessou. E então os que estavam no barco adoraram-no, dizendo: Verdadeiramente tu és filho de Deus. Ora, terminada a travessia, chegaram à terra em Genezaré. Matthäus 14 steht geschrieben, Vers 32, und als sie in das Schiff stiegen, legte sich der Wind. Da kamen die in dem Schiff waren, warfen sich anbetend vor ihm nieder und sprachen, wahrhaftig, du bist Gottes Sohn. Und sie fuhren hinüber und kamen in das Land Genezareth. Pergunte ao seu vizinho: você se sente sozinho no seu barquinho? Frag doch deinen Nachbarn, fühlst du dich alleine auf deinem Boot? Fühlst du dich alleine? Convide a Jesus. Lade Jesus ein. Ele entra no teu barco e a tempestade cessa. Wenn er in dein Schiff hineinkommt, dann ist der Sturm zu Ende. Jesus obrigou seus discípulos a entrarem no barco e atravessar o mar. Jesus hat die Jünger dazu gezwungen, dass sie im Boot stiegen, damit sie durchkommen durch dieses Meer. E ele combinou com os discípulos e disse: eu encontro vocês do lado de lá. Und er hat mit ihnen abgemacht, ich werde euch dort auf den anderen Ufer warten. E eles chegaram à terra em Genezaré. Und sie kamen zu diesem Land Genezareth. Genezaré quer dizer o jardim do Senhor. Und Genezareth heißt, das ist Jardin. Estou suando. Glória. Der Garten des Herrn. Garten des Herrn, danke. Genezaré quer dizer o jardim do Senhor. Der Garten des Herrn. Teu barquinho, Dein Boot, o teu barquinho, dein Boot, se você não pular do barco, wenn du nicht aus dem Boot rausspringst, vai chegar no jardim do Senhor. dann wirst du an diesen Garten des Herrn ankommen.
Amen. Deus é um Deus que anuncia as coisas do fim desde o começo. Gott ist der uns schon verkündigt von Anfang an, was am Ende geschehen wird. Ele sabe que muitos estão querendo pular do barco. Weiß von vielen, die aus diesem Schiff rausspringen möchten. Mas hoje o meu convite é para você se manter firme no barco. Aber heute möchte ich dich einladen, dass du beständig bleibst auf diesem Boot. Aprender a dar ordens às tempestades. Dass du es lernst, durch diese Winde und Stürme zu gehen. E alcançar o teu destino eterno, que é o jardim do Senhor. Und dass du dieses ewige Ziel auch erreichen kannst, diesen Garten des Herrn für dein Leben. Então agora nós vamos orar por aqueles que estavam a ponto de desistir e agora já pensaram melhor. Deswegen wollen wir jetzt beten für diejenigen, die aufgeben wollten und nicht mehr Kraft dazu haben, weiterzugehen. E porque dia Deus levantou de muito bom humor e cheio de graça e disse: eu vou mostrar para eles o que eu posso fazer. Eines Tages ist der Herr aufgestanden und hat gesagt: Ich bin heute so froh und fröhlich, ich möchte Ihnen zeigen, alles, was ich tun kann. E naquele dia ele fez a minha mulher. An diesem Tag hat meine Frau gemacht. A pastora mais joia do universo. Joia rara. Es ist die fröhlichste Pastorin von dieser Welt. Eu vou pedir que ela venha, porque afinal ela veio do Brasil até aqui para orar por nós. Ich möchte bitten, dass sie kommt, dass sie für uns betet auch. Para que você receba uma carga, uma força, uma fortaleza do Senhor. Damit du auch diese Kraft empfangen kannst, die der Herr dir geben möchte. Não desista das batalhas do teu dia. Gib nicht auf, wenn du auch durch diese Stürme gehst in dein Leben. Porque uma próxima vez, se eu for convidado, weil das nächste Mal, wenn ich eingeladen werde, vocês vão entender que nós já estamos vendo Genezaré, que está logo ali, estamos chegando. Da werdet ihr verstehen, wir sind schon fast am Ziel, wir sehen Genezareth. E agora não é hora de morrer na praia. Es ist nicht die Zeit, dass du stirbst am Ufer. Agora é hora de ir até o fim. Du musst gehen bis zum Ende. Então eu convido você a estar de pé. Ich möchte dich einladen, aufzustehen. Vamos orar juntos. Und wir wollen zusammen beten. E receber do Senhor a força. Und wir wollen die Kraft des Herrn empfangen. Em nome de Jesus. In Jesu Namen.